Selamat Paskah ma dihita saluhuna. Asa tamulai acara parminggota tapahoma. Uria na hinaholongan ni tuhata. Songon parbicar ni mataniari. Na manodangi portibion. Songon ima bicar barita nauli. Na pabotohon tu portibion. Nunga talu sorop ni hamatean. Ay masama na sodung siat tu pikiran ni jolma. Nunga hehe Kristus sian namate. Natuk manorusi sahatu suhi-suhi ni roha ni jolma naung madate. Di bagasan las ni roha si songoni. Hu pasahat hamima. Selamat Paskah ma dihamu saluhutna. Paskah, ima barita nauli, napasuang pakirimota, songon obun na mamornohi tano na hasang, songon ima haheheon ni Yesus, mamornohi rohata, na uasan di aga na tahirim, dang tartiop tanomani Yesus, nungarap ibana dohot hita, majou guarta, jala pasuang roha naung sanga madate, dohot pakilalaan natar hatos. Tahalason mahamonangan ni Yesus parholongi, napasuang ngoluta, tu hajong-jongata, songon aka nani asiana. Alamangolu do Yesus, dang be mabiar hita majalahi ari nanaingro, ala taboto, si tongdo, padan ni Tuhani tuhita. Tasoba maibana di bagasan todi dohot hasitongan marede mahita. Lumatalu hamatean di bantuan Yesusi. Songonan hidup naik, haleluya, haleluya, dungahi Yesusi, haleluya, haleluya, dungahi Yesusi. Malas roha bemahita, alahe Yesusi, ay maluwag surita, siya na mabuhay. Hallelujah, hallelujah, dungahin Yesusi. Hallelujah, hallelujah, dungahin Yesusi. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon, amin. Una ko mabiar, au do bonana dohot ujungna, na mangoludo, jala naung mate do au na jolo, jala idama, au do na mangolu, rodi saleleng ni lelengna. Jala diaudo anak hisu ni banuatoru dohot hamatean.
Haleluya. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hama matemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami ala ni haheheon mi, dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu dohami, di paucat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargugoi mahami, mamuci dohot mangoloiho ari-ari, pasangapon ho, di bagasan hapersiaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, di pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Iman atar surat di Kolose bidutolu ayat sada sahat tudua. Asa molo naungrap hamu di pahehe dohot Kristus, jalahi hamuma akka nadigijang. Ay disido Kristus, hudul disiamun ni debata. Akka nadigijang ima parohahon hamu, unang ma akka naritanoon. Rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amin.
tima dosata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopotihami do dosa dohot pangalasyon nami na gudangi. Tatap mahami marhite asi ni roham. Jalase sama dosa nami saluhutna. Alan ipakokop ni anak hahulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Jehovah, una komabiar, ay audo siluluhon ho, nunga pola hujo guarmu, au napunaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel, di pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus, imana tarsurat di Hosea bidu onom, ayat sada sahatu ayat onom. Betahita, asamulak hita tu Jehovah, ay nunga ibana, mangaribahi, laos ibana, pamalum hita, nunga ibana, mamugangi, laos ibana, manaori hita. Say Pangulon na do ita dung salpu 2 hari, tole patuluarihon pahehon na hita. Asa mangulu hita maradopon ibana. Say manada mahita, say ringgas mahita mangeahi parbinotoan di Jehovah. Tudoson buhas yang arido sitong ni habibicarna. Jala say narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene nama mornohi tanoi. Tung ahama bahenok putuho ale Efraim, tung ahama bahenok putuho ale Juda. Ay tudoson ombun manogot do hadolotan muna, jala tudosan nambun manogot natibu manay. Di baheni hubarbar nasida marhite-hite akka panurirang. Hubunu nasida marhite-hite hata akka nasian pamangaku. Gabebicar akka uhupu songon panoda. Alay lumuan doro hakum mida asini roha, asa mida pelean, jala lomuan mida parbinotoan ni debata, asa mida pelean situtungon. Ido sahatna, martuado akan atumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Ingot balgani bolongku, marhite Jesus natarsilangi, anak sasadami ode bataku, ilehon ho manopus dolmai, marendeo Tuhan mamuji ho, ode bata sangat doho, marendeo Tuhan mamuji ho, ode bata sangat doho. Uriana hinaholongan ni Tuhan
Tuhata. Di bagasan buku nabadiai, torop do taida akaparupuan sitidangi haporsiaon. Tiruan di parange, burju martuhan. Songon si Maria parupuan naporsia. Di parar jala dipilit debatado ibana. Gabi parhitian patuluson sakap haluauni. Naing songonima nang hita akaruasna. Ikon rade jala hobas. Laho pasauton lomo ni rohani debata. Ale Tuhan, pakai mahami gabe ula-ulam di rumah tangga dohot di huriam. Songon si Esther, sahalak pardihutan ni Raja Ahasweros. Na berjudo ibana, jalabarani mang hajong jokon hati goran. Dakola dirina dihaholongi, dohok do bangsona dihaholongi. Naing songonima nang kita, asa taulahon ma nasa haburjuon. Gabi ina na burju mahita di bagastabe, di huria nang di humaliangta. Unang mabiar hita makajong jokon nasa hati goran. Jala unang holan dirita sabing nata hasiani. Ale Tuhan, pakai mahami gabe sitindangi hasitongan, dohot mian di bagasan holong nasian hoi. Songon sirut, sada parupuan nasatia martuhan, jalan nasatia di parsaripeonna. Naburju do ibana dopak si matuana, dirajumi do si matuanai dos songon natorasna. Naing masongoni akaparupuan nama rumah tangga, majagahon hapolinon martuhan, dohot hasatiaon mardongan saripe, dohot burju marsimatua, asa jupang ngolu na martua. Ale Tuhan, pakai mahami gabe ulam-ulam di rumah tangga nami be dohot di huriam. Songon sihana, parupuan sitiruon di ngolu partangyangon, dohot di habeng eton ni roha, naing masongoni ganup parupuan, maka burjuhon ngolu partangyangon, pos marohata, na alusan di debatado, nasa tangyangta ditikina. Ale Tuhan, naing mau halongon hami ngolu pangyangon, jalasay marhapusan tuho di sandok ngolu nami be. Huria na hinaholongan, tahun 2026, 5 tahun keluarga do di huriata HKBP, di halomohon tuhata do, asa jupang hai baruon diganup keluarga, alani i, naing maganup ama nang ina, mamudahon, dohot mangajarhon hatani dibata, diganup bagas nabi, asalam matoras marhaporsiaon tutuhani. Alis Tuhan, say payan madihatam, Ito nga di bagas nami. nami be. Amen. Haleluya, Sion
na hinatidak kon ni dongata saha porsiyaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jawa ido ama pargogo na sohatu dosa na tumapalangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siyanton di parbaria adorak sohabuhan ido tuhata na tumawon na berin di banguhuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru dumitanom na mulak mangudu di are patuluhon na manaik surgo laun dul sesiamu di debata Jawa amanai pargona suatu dosani isima ibana sultan manghumi halak na mangudu dohot na mati a porsia ditot di perbadia jala adong sada uria na badia uria hatopan yala Kristen akan na badia dohot di hasil sami dosa
Shalom. Huriani Tuhata, tabereng majo satokin odolan nitik-tikta di bagasan mingguta sadarion, ima minggu mare-mare, do topik minggu, hehe Yesus diari patoluhon. Sada dua, parmingguon pesta pasca parjolo, di mingguta sadarion, 5 April 2026, di sude parmingguon, ima parmingguon pesta pasca parjolo, parningotan haheon ni Tuhan Yesus Kristus, jalan laos di parminggota sadarion, di patupado pesta pareheon seksi paropuan. Jala aka pakobasion di seksi paropuan, boy mata parwaon di wartaon. Sada tolu, amplop partisipasi pareheon seksi paropuan. Di parminggota sadarion, dung sidung jamita papungupelea dohita tujolo ni altar tu dua inganan na parjolo ima pelean paduahon jala tu inganan na paduahon pasahatotado marhite amplop naung adong di warta si pasahatota tu partisipasi pesta pareheon seksi perempuan ni huriata tapasahat mai di bagasan lasni roha sada opat parmingguon pesta pasca paduahon di hari Senin 6 April 2026 di Patupa Huriata do parmingguon pesta pasca paduahon mulai pukul 10 sia di gereja taon retama hita madohotisa pinangido matuaka korni Huriata asa patu begeon ede puji-pujian marhite kor di pertangyangani sada 5 Kebaktian Padang Sekolah Minggu. Suang songoni di Kebaktian Padang Sekolah Minggu di Patupa di hari Minggu 12 April 2026 nama ringanan di Wisma Kebun Pinus Cikole Lembang nama hadomuan tusi boima mengkubungi guru sekolah minggu ni Huriata sada onom boima tapar rohaon tarlumobi tu Dewan Marturia do Dewan Diakonia asa di Patupa periodisasi seksina dot partikianon naung adong di wartaon. Sada pitu padidion nabadia di hari Minggu 12 April 2026 di parmingguon pukul 11 di Patupa Huriata do padidion nabadia do mutusi persiajaran marguru tardidi manang konseling baptisan di Patupa di hari Kamis 9 April 2026 pukul 16 jala dibuan masurat pengantar sian situa wiktabe. Sadawalu pakobasion tu multimedia ni Huriata. Pinabotohon matuhuta nasihol rohana makobasi di bagian multimedia asaboy didaftarhon turi Huriata. 2. Danak nasorang. Nah di hari Jumat 27 Maret 2026 di basa-basahon tuata dosa dadak danak boru tu keluarga niamata Yusuf Sitorus inangi boru manik sianwik saplonom hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna tolu partangnya wik boy mata parwahon di wartaon jala dohot mahita madohoti partangyangani jala diakal alamat boy mata parwaon di wartaon. Opat, tikting ayat harian HKBP boy mata parroahon. 5, ruas namar sahid. Toktong mata buan ditangyata akar ruas namar sahid. Asa toktong tatangyakon, asa tumibu sehat nasida jala boy mata parroahon akaguarna di wartaon. Onom, ruas namar hari hatu tubuh. Ruas ni Huriata namar hari hatu tubuh sian tanggal 5 April 1 tanggal 10 April 2026 toropna 115 halak dileutuata madihamu hahipason nang gancang ni umur songoni kado rohani imana tarsura di 2 Korintus ayat 15 Pesalmen 10 ayat 10 sada alai mauliatema tu debata alani silehon-lehonan naso tarhatahoni walu
Tik-tik parhepengon ni huriata boy mata parroahon di wartaon. Diaka panurat goar. Nang bilang-bilang dan nang hurang sikop. Boy mata pabotoho tu gareja. Manang tu situa wikna. Butima odolan di tik-tik ta di bagasan sadarion. Tuhata matoktong nama mazu-mazu hita saluhuna. Tabege majolo. Songon kata sambutan. Sian ketua pasca dot parheheonina. Pasahat haima partikianon, tu inang nyonya tambunan boru sihole. Shalom. Selamat Paskah buat kita semua. Salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Yang terhormat Amang Pendeta Resort, Pendeta Pandiangan beserta Inang, Amang dan Inang Pendeta Fungsional serta Inang Bibelfro, Amang Dewan Koinonia Situa G Panjaitan, dan Inang Paniroy Nyonya Simanjuntak Situa Boru Simangusong, dan Amang dan Inang Parhalado, Inang Ketua Sesi Paropuan beserta seluruh pengurus SPH Bantim, serta seluruh jemaat yang terkasih di dalam Tuhan Yesus Kristus. Pertama-tama marilah kita menaikkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa atas kasih dan anugerahnya yang begitu besar sehingga kita semua dapat berkumpul pada hari ini dalam keadaan sehat dan penuh sukacita untuk mengikuti ibadah Paskah dan Pesta Parheheon Seksi Paropuan HKPB Bandung Timur. Dengan penuh kerendahan hati, kami selaku panitia menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh donatur dan jemaat yang telah dengan tulus memberikan waktu, tenaga, pikiran, serta dukungan baik secara moral maupun material. Dukungan kasih kepedulian dan kebersamaan dalam membangun pelayanan gereja tanpa partisipasi dan pengorbanan dari Bapak Ibu sekalian. Kami menyadari bahwa terselenggaranya kegiatan ini dengan baik tidaklah mungkin terjadi. Kiranya setiap kebaikan yang telah diberikan mendapat balasan berlipat ganda dari Tuhan. Adapun rangkaian kegiatan yang telah dilaksanakan meliput kegiatan sosial berupa pembagian takjil kepada masyarakat lintas agama di sekitar lingkungan gereja serta pemberian sembako kepada kaum marginal sebagai bentuk kepedulian bersama. Selain itu,
Seksi Perempuan Huria menyambut Paskah dan Parheheon Seksi Perempuan tahun 2026. Songonima saotik cuplikan video kegiatan Seksi Perempuan. Horas.
Sai bain bai nganahanmu sai suruma tondi tuahu manoguno Mare de mahita, sian buku ede nomor sia puluh sada ayat sada dohot udutna, laos tapasahat ma pilihan sada a dohot sada b. Tuhan
debatana sumurung sian saluhutna roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hina holongan ni Tuhata, selamat hari Paskah ma di hamu saluhutna. Barita nauli nama makulingi hita di parningota di haheheon ni Tuhata Yesus sadarion dohot di pesta puncak pareheon ina pesta Paskah ina di Huriata tersurat di sada Korin 15 ayat sada sahatu ayat 10 sada songonom madidok disi alai naing ma paboto honok kutuhamu akadongan barita nauli nahu barita hot tuhamu na jinalo muna naung gabe hajongjongam muna lausido parhite amuna gabe malua namud diteu pamu hata na binarita hot tuhamu ia naso sadok magopo hamu porsea aisia mulana hu pasahat tuhamu na hujalo odo naung mate do Kristus ala ni dosata hobartu na tarsurati naung tartanom do ibana gabe dipahehe diari patoluhon hobartu na tarsurati jadi di patarida hodo diri na tu si kepas dungi tu na 12 dungi di patarida hod diri na sahali tu lobi 500 dongan na tumorob siya nakai mangulu dope deba do naung moding dungi di patarida hod diri na tu si Jakobus dungi tu aka aposteli sudena alai dipudi ni saluhu nai di patarida hondo ibana nang tuau natardo tupu di nasotikina ayau do no mehmet sianaka apostel nasotama doau nian guaron apostel ala na kulili huria ni debata alai na diau nuang siana sini rohani debata do ubahen na dapot jaladang nama gopo asini rohana natuawi ay gumudang do nahulahon sian nasida saluhutna aledada au tahe asini rohani debata natuau ido atong manangau pe manang nasida songonido parjami taon nami jala songonido gabe porsea hamu songonima saha ni turpuhi kamang do kainang adong sada salam Paskah sia gereja-gereja di Eropa nama cai bagas lapatanna gabiriko roha pasahatot tuhamu alasia gereja Eropa do memang bahasa Inggris do didok songonot tabe nasidai Christ the Lord, Christ is risen. Molo Christ, Kristus ate. Molo Lord, Tuhan. Molo risen, bangkit. Christ the Lord, Christ is risen. Ima tabi, alusni tabi, ima, he is risen indeed. He is risen indeed. Bahasa Inggris majohita inang hati Christ the Lord, Christ is risen. Bah, mauldote. He is risen indeed. He is berarti dia sudah bangkit benar. Kita soni matong. Sungguh dia sudah bangkit soni. Taulakun. Christ the Lord, Christ is risen. Itabe na dotong. Anggualusna, he is risen indeed. He is risen indeed. Rak majohita. He is risen indeed. Baik mamusallari.
Christ the Lord, Christ is risen. Kristus Tuhan, Kristus nungahehe. Tutu nungahehe ibana. Imana tong bahasa Batak nate. Kristus Tuhan, Kristus nungahehe. Tutu nungahehe iba. Bahasa rikot salam nasi daun, ala memang ditabe nasi daun, nunga dihajong jok kondisi, pabawa Kristus na hehehi, ido Tuhan na sitong. Persoalan besar do memang di hati hai dimulani huriai pe, di tikini Yesus pe, persoalan besar do di nasida, maka porsiai Yesus sebagai Tuhan. Alai boto do hutana di dia. Itadda do natorasna, tukak kau do, hanggina perak no sida do, molodohono mau Tuhan, idotong deba dang maka porsiai, apalagi halak parise, deba maka porsiai. Alanido gabe matsai bermakna situ tudo molodidok, Kristus Tuhan, Kristus sudah bangkit. Persoalan kebangkitan ope memang persoalan do di hati hai. Adong do nama dok rekayasa doi. Adong do nama dok konspirasi doi. Adong do nama dok halusinasi sabing doi. Ido ubay dido. Christ the Lord, Christ is risen. Lau paingot do tuhita. Kristusi ido Tuhan nasitong. Jala nunga tutu hehe ibana. Unang be ragu hita. Di siak kamang dokana. Napa dua hon marpantun majuau musena. Molo marpantun tayahan not alus nabe kamu? Caka. Ubur-ubur ikan lele. Kubur kosong, buktinya Yesus sudah bangkit le. Linay mate. Akamang do kainang hupikir ranggo dihita di partike saunari manang hala Kristen manang HKBP Bandung Timur dang be ragu tu barita haheheon ni Jesuson. Dang adong berasyak kita on songon si Thomas nama dok saliling so huida. Tangan na hona pakui. Saliling so hubait tangaku tu adoranai dak prosyaau. Dang adong berana songoni. Si Thomas manai. Anggo hita hala Kristen nang marpanidangyo di baga satikyo. Radang adong behita musena songon si Maria Magdalena. Naro manogot tu tanomani. Gabi kebingung at do ibana tong mamereng namasay. Buhado gabi mau to do ibana. Dang adong bera nang ina na patupa pareo non nagabi kebingungan doh maoto mabege barita ni haeo non. Dang adong bera hita songo si Petrus na penasarani. Ulo di bagaimana? Kubur kosong dang disibe Yesus ngai takko na manakko nina turu mariketi banate. Penasaran. Alai sude hita zunga saha porsyaon. Nunga taha tidak ko pinomat hari Minggu. Porsea hita di Yesus Kristus. Jalan na mula mangolu di hari patuluhon nama naik tu banua gijang. Hudul di siamu di debata amanai pargugun na suatu dosa ni. Ido say tado. Haheheo ni Yesusi nunga jelas di hita. Haheheo ni Yesusi dangadong be keraguan di hita. Dangadong be hitaon namar suku-suku tarengot tusi. Dangadong be siak kitaon. Nagabi ragu disi. Alania hamana. Nahurang. Nahurang ima. Pakanguluhonota. Di barita las nirohai nama. Alanita ida majo parjolo di bagasa trupuhon. Didok ia barita nauli. Napinasaha ni si Paulus di bagasa trupuhon ima barita haheheon ni Jesusi sadiri. Barita nauli do haheheon ni Jesusi.
Basa di do barita nauli di pajojor ibana do di ayat 3 do ayat opati di do ibana naung mate do Kristus ala ni do sata hobartu natar surati naung tartanom do ibana gabe di pahehe di ari patoluhon hobartu natar surati di doki bana barita nauli ala marpardomuan tu persoalan terbesar ni hita jolma naung disalpuhon debata ima dosa. Meragam dua kapaswalan nata ado pia kamang dua kenang dingulut taon. Deba dang terhata hobiala ni gudangna. Deba memang mernasik do baik-baik saja parngulonna. Alai dang boy hita lupa sasitong na anggo persoalan terbesar ni hajol maun. Ima dosa do. Ala dosa mabuak kita tuha matea salilingna tuuhum na rokok. Jaladang adong na boy di patupa hita jolma lau paluah dirita sian uhumi ala ni dosa tai. Itu persoalan terbesar. Diulahala pemangulahon na denggan dang tuki lau paluahot dirina di batu pahala pe agama ala dang tuki paluahot dirina siad dosa do hamatiani ditatak debatama pardangolatai Roma ibana songona didok na dison mate Kristus ala ni dosata alai nunga mula mangulu di ibana di hari patuluhon. Lapatanna nunga di salpuho Yesus be persoalan terbesar ni hajol mauni. Anggona ta dopi siganu parion kecil manai di Tuhani. Dang boy ta babel gabel gay. Unang adok kalat na babel gao persoalan na sohodo ida manaon. Ay hola didot na sohodo ida manaon lam galedo ibana lani. Alai molo di iban mana dang adong naso tarpatupa de bata inay bana makorhogu gudu itu dirina. Alai ngosongon naso hodo ida manaon. Lam galei mana mangadobi. Alai molo di paingoti bana tu dirina Kristus Tuhan naong monangi ido mangalehon hamonangat tu ibana mangadopi ragamnya ka persoalani. Dosa tainunga disesa hamaguani nunga ditaluhon hamatiani nunga ditaluhon jala hubungan tadoh debatape nunga dipadame. Itu persoalan di jolma nobalga jalanong diselesehon debata marhiti hama matenai. Napadua hod di guario barita nauli ala barita aheheon ni Jesuson mabuak kita tupak kirimon nai baru. Dia mapak kirimon nai barui ada orang so Yesus. Hamatianon omma apala najumorbut. Jalan nama cai mabiar jolma mangadu pisa. Mabiar mate do. Alai du kahehon ni Yesus sa sitong na sai di paingo do tu hita. Dang be hamatian ujung ni perdalanan ni hita tarlumo bekan na porsia di Jesusi. Paheheon nama hita muse. Laho majalo tupal hangolua saing leleng na tuakan na porsia tu Jesusi. Dang maradian di tanomani be hita marujung di si perdalanata. Nunga ditaluho Jesusi. Alani ketakutan terbesar ni hajol maun ima hamatiani nunga disalpuho Yesus marhite haheheon nai. Ngaditogu hita aso nang mabiar be tu hamatiani. Unang alani biar mida hamatian gabe taula dosa tatudali Tuhani. Alada kabiara bedi hita ala taboto monang mahita baheno ni Kristusi hahehon nai ima patujolo ni hahehot tamusena. Kalau saya taparrohahon sada hata
padohat di agenda di perbedaan mulalau hita didok desi pai maro ari haheheon na balgay jalata dihod do muse hehe do muse pamatangon sian tanomanon ima pakirimon na baru dang disibe ujung di perdalanan ningoluta alai paheheon na mahita muse alai paheheon na lau majalo hangulu aseng deleng na anggo di pahehe lau majalo uhum dotong ba unang manyana te unang be pahehe be selesai me jala alana songonima sa sitong nadang boy hita madok dalam arti negatif bicam mangolu bah sani ulama dia menama balas roha daun ala adong do muse ari uhum sogot adong ari haheheon na belgai gabe ima menuntut kita menjalani hidup ini dengan penuh tanggung jawab. Iko bertanggung jawab do hita. Mangulahon do makanguluhon ngulu na nilehon nitu hatta tu hita. Napatuluhon na kamang do kenang molo didok barita na uli o dia ma barita na uli na didok nai. Ala saluhut halu auto kemerdeka ataon. Hari kemerdekaan amon waeng dia kana porsia di Jesusi siap perhatubanan di dosa dapot tita sia nasini rohani debata dang alani pabahenata dang alani ulauta dang hasil kerjata alai asini rohani debata do silehon lehon di debata do ido berita na ulibana molo hasil kerja do hasil usaha do alani haburjota do esopola berita na uli upah doi aleodang basa-basa do anugerah do grace do si lehon-lehon di debata do di lehot tuhita haluau tai dang adong marhitena tapangi doi di mulana ala di patupa debata do itu hita gari uju mardusa do pehita diuka debata tuhita dalat tuhanguluan dohot tu banua gijang didok barita naulio nakamang do kainang alanya ala dilehon haheheon ni Jesus oddo tuhita hagogo oddo tapulapul hagogo oddo tapulapul taida ma urutan na ate ayadong do arti teologis ni Jumat Agung taingot disi penderitaan Yesus alai pitor Roma musena diari patuluhon ari haheheon Paskah adok kamunangan omma sekaligus mangalehot tuhita hagogo odoh tapulapul molope ta adopi di perdalanan ningolu taon naboy taguari Jumat Agung penderitaan Via Dolorosa alai tahingot Roma tibu Paskah haluaon hamonangan sian hagogoon ni debata unang adong napitor murah-murah madele unang adong napitor sumurut siatu hatai hola roha maolani hola ro silangi holan ro Via Dolorosai taingo ma dijolo adong hamonangan dijolo adong Paskah mangaleo kagugo do abulabul doi tuhita margogo mahamu akamang do kanang margogo mahita mangadopi ragam ni akasilang nata adopi masing-masing pribadi keluarga di parkarejoon gudang akka penderitanon Via Dolorosaon makirim mahita di pangurupion di debata lehonon na tuhita hamonangad di ujung na berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Di parsekolado tikinai tajalo pangajarion nasongoni, alai ternyata di ngolu ha porsiauta, di ngolu ha kristenota pe cupang do hasitungan ni. Ta adopi pe sakit-sakit dahulu, alai tahingot
senang kemudian jala dakolan satokin hasonangan na manotongi do. Didok barita naulion alanyaha ala dada holak kata alai nyata do. Dakola turi-turian alai tersurat do di sejarah. Molo didok nake di baga satrupuhi di patarida homa dirina tu si kepas tu na 12 lobi tu 500 salak tu si Jakobus tu aka aposteli sudena dungi parpudi tuau nina si Paulus ate. Labatan nadang dirahasia o Tuhani hae onai ay muli rahasia o kaniban hehe bana dang be di kuburani baru dang tarida be dang minoto dang adok ka Kristeno alai di babatar de Yesus do dirina nokke hehe bana tu sisiani jalana sangat terbukti mabahe bukti sa sitona mulia usad diri bukti yang paling sangat kuat ima ala di pateri dahon ibana dirina tu si Paulus. Bahasa paling kuat karena Paulus ada pada posisi musuh Kristus pada saat itu. Musuh nikri ha Kristeno do ibana. Si lele huriai do ibana. Alai di papatar Yesus madirina tu si gabimu baba ibana. Odo bukti yang paling kuat tong. Anggo sisian ido boido dido halak ala sisian nada. Halaki mai si sebab do tuam molenna. Aliang ko si Paulus dang muke dido songoni. Aloni hala Kriste ki ado ibana. Si lelei huriai do ibana. Alai dido ibana tuau mana parpudi di pataridaho dirina. Ido mabuak kamu bau ni roha di ibana. Sian si lelei Kristus. Si to Yesus alai gabe rela. Jala manahan dilelei alani Kristusi sendiri. Alani doa kamang doa kainang sotung adong keraguan di hita bahwa ini tercatat dalam sejarah. Alani molodong na ateis saunari rupani jala angkana di sadok pertibio macai gudang banasoi persajari do sejarahi karena dia bisa dibuktikan dalam sejarah. Molo pala di dok si Paulus muse ditik kini turpuhon adong do pena mangolu sian nasida nina hati-hani turpuhon itu artinya bisa dikonfirmasi sukun itu tong masuk nakan sukun namar nida alai tadang termasuk memang saksi mata alai alani haporsiota martua do hita nang pe so taida martua makana porsea ati pe so diida. Jalana parpudia kamang do kainang didok barita nauli ariha heheonon ala mabuak kita tungolu nai baru. Hidup baru. Nunga mate Kristus sumokopita asa mangulu hita di ngolu nai baru maradopon Tuhani. Nunga mate Kristusi humokopita asa mangulu hita tutuhani. Imahai baruon naik ke Jepang di hita. Hidup kita sekarang adalah hidup untuk memuliakan Tuhan. Halak naong pinaluan itu hatai ikut takas ngoluna lau pasangap debatado. Molo di patu pa akaina pareheo saunari hehedo pakima. Hehe dopak ngolu na pasangapo debata asa toktong tak atusi tak sadari bahwa hidup yang Tuhan berikan anugerahkan ini adalah hidup untuk memuliakan Tuhan. Dang be mangarsahi tuhatai muba mahita jora mahita molo tahaboto do hamagoad dosai jalanunga mate Kristus binaheni datung gabe todo ngabayate ido asa mabuak kay baruan ningolu do area hioni acura dileho Tuhan kesempatan tu si Judas Iskarioti mula mangulu hira-hira cehehonon na do pemuse Tuhanin narohamuna dangbe
Alai hita dilehok kesempatan nuaing. Song nido hita mangatusi ngoduon. Molo mangudu do hita nuaing ikut tatusi do. Ini adalah kesempatan yang Tuhan berikan kepada kita untuk menunjukkan hidup yang memuliakan Tuhan. Unang manolsoli hita di ujungna. Tusi mahita jala hehe mahita laho makajong jokonon. Pengajaran iman dalam keluarga, ima orientasi pelayanan ni huriat tahaga BP taonon. Haheheon ni Jesuson, barita hayon ni Jesuson, menyemangati hitamon yan. Ay songo si Paulus pe di do ibana, do apostel na met. Nasotamado niya guaron apostel, ala hulelei hurian ni Tuhani, alay di do ibana do. Gumudang do na huula siyan na ni ula na sida. Alay dang autahe. Asini rohani Tuhani do na mangula di bagasanaw. Nataida di si barita haluaw nang nyatusan ni Apostel Paulus nang jinalonay ido mga leho motivasi yang luar biasa ibana lamar si tutu. Lau maka tidak kotuhatay. Barita haheon natajalo di bagasa minggu sadarion ikom mga leon semangat dihita semangat na baru lamar si tutu maka tidak kotuhatay. Taha tidak ko matuhatay marhiti akapakatay o tasigano pari. Taha tidak ko matuhatay marhiti akapakatayot tasigano pari. Paranget tasigano pari. Parsaurata sigano pari. Termasuk akaulaut tasigano pari. Martua mahita, molo siya nakapakatayon, molo siya nakadinggan ni parsauran, molo siya dinggan niya kaulota, di halak, tohodo halak Kristenon. Tohodo halak Kristenon. Tulus doon karejo, burjudo karejo. Denggad doon mardonga marsaur. Denggad do pakuling non marado po saluhut. Tusi mahita hehe. Cara khusus tu akaina nami perjolo hehe laho maka tidak kotuhatai do. Alai maka tidak kotuhatai tutu dada hola marhite mimbar. Alai gudangad do ibana lebih berpengaruh secara hidup. Bodoh hita tong marsiajar sia naka bahasa Bataki. Budaya Batak pe nunga gudang mengajari hita. Tu dia do ngulut taon tapa hehe. Molo diguari paropuan memang ahli tempa doi. Ahli tempa emputan tular idote tikineta tadda te sekolah te. Ahli tempa. Molo dengan aka anak kotai, aka poparatai itu adalah berkat tempaan dari paropuan ibunya. Molo sodenggan berarti separese odi perempuani. Na sodenggan dei ditopa. Psikologi ada hujah madok songonon. Molo adong dana parbiar memang hasalani among na dei na. Alai molo adong dana nahurang sopan salani omak na dei na. Etika berarti lebih banyak diajarkan di memeho nakaina. Ali yang gua aka amat to mengajar keberanian itu. Natu hari diskusi dohami do aka remajatta. Bohado diberi kamu pakatayon nyaka remaja nuaing doho parangena songoni masuk kusukunon. Bersemangat dunia si dia madotong. Anu aing dang tarpareso wiak karema joninna. Nang ba halak dotong teh. Boado pengamata muningo dotong asa halak ia mati. Asa unang toribereng diri na tong. Anggo toribereng diri na dang si mabir dona dang molo pa buaho ni. Cakak kotor banyak inatong masa mon. Sia dia ibana marsi ajar. Barangkali itu datang dari rumah. Jadi jabutai do kainang parsikolana parjolo di akageleng tai.
keramahan, etika, sianido parjolo, alanido takasma tahanguluhon, ahli tempa, perempuan. Dungi ragam do muse akagoar, di do muse pardi hutamu, di do aka pardi jabu. Ope kana dong do maknana. Alamolo di jabu hamu atur sude jabui. Molo so di jabu hamu songo kapal pecah maibana. Adu peolo ma di meja makan. Ala soisi natai. Alai molo tong do adu di meja makan di sido natai. Ini masalah. Dang perdi huta do perdi jabu hamu. Ya do tahe di meja makan naduk muna. Ipa buah bibel tu au adong inna. Ture mata bahen bagas tabi. Na gudang kegiatan na dihuri om memang akaina do. Ido. Las doroha. Marguru jam 2, jam 12 ngaison. Ido. Paso jam 7, jam 2 ngaison. Luar biasa do. Enggak dete. Las doroha disiak kenang. Aleunang gabe songo kapal pecah bagas taido. Ido tong sepaing. Tabature. Di Goardo hita paniaran, ternyata huta kasih lapatan di paniaranon, ima orang yang membahen marsangap perdi harajaan na. Lapatan na marhite, pangalahon ya matai, marsangap, disegan ya matai, di tonga-tonga ni huta. Dan gabi marlea, olo dong segoy mararga, amata na ibahen, alanya, di julo ni sa toropa petong ya, ay hotong, torinat to kan, ay julo ni hasi toropan. Anggo matao do inna arang woto mangalopa dakao ni mangalopa ninna ijolo na toropi iparake halak may mana tong yado songoni diduri don sa dibadikon amatani halak tu mana akhirna jut na marhana atong imay ho torine mana ator soalan ator si ama inatayat tong kan ay selalap amatani halak iya atok kan sangap tabahen harajatai. Ido paniaran. Ido boruni raja. Sangat tabay keluarga ta. Unang bocor keliling do. Bocor halus. Kapar soal keluarga pe sudah cari tahu tu sakusor rupani. Sangap tabahen. Tapauli. Songoni mahita boyak kainang gabe sitidang ini tu hatai di pakatayod di parange do dia kaulat tasiganu pari asa marguna parhayonot tapatupa di hari paskahon apalaido toktong dipilit huria HKBP parhayonina asa bakit ina tu akaulau nadinggan aleuna ngatong dung parhayon pitor heheamon walo do songoni pareo sonari minggu narong heheamon 2 minggu tahun torop do hitanai nasugop pe torop marualu ratus sonari pe satu gijang ala pareo nina imai ale molari minggu tabereng ma hehe do nasida manang heheamon anggom ma ai detong dah unang gabi heyamon. Alema kehe mahita muse. Hehe tunadinggan. Unang pahehe rimas nidongan. Hehe tu akalan ni gamma. Amen martang yang mahita. Maulate malitu hadi hatam nang sahatu hami di bagasa tikyon barita nauli. Nang sahatu hami. Nang mateho ale Kristus ala nidusanami alay naung mula mangulu mohom se diari patuluhon laho makamonakok kami dang behamatian ujung ni ngulunami alay pahehom mudo musehami laho majalo hanguluas sang lelengna patugu maha porsion nami Tuhan laho makaposiho
nang pehuadopi hami ragamnya kasilang akasitaonon di bagasa pernguluan namion. Homang leo gugo di hami lahu mangadopi do maka monakon nasa haporsuhon sitaonon na huadopi hami asagabe si parmona kami di ujung nale Tuhan. Jala pahehe mahami tunasa ulaw na dinggan. Pahehe mahami gabe si tidangi holong ni rohami. Samarhiti parangguluan nami bodi ida halak hodo Tuhan jala si palua. Pasu-pasu hami salutna narotu parminggua sadarion. Pasu-pasu akaina nami tarlumobi na patupa pesta parehion hari sadarion. Asa humamangalehon rohan alam gara gugu nalam ibaru asalam hehe nasi dia tua kaulau nadenggan di tonga-tonga ni bagas di tonga-tonga ni masyarakat songoninang di tonga-tonga ni huriam di bagasa Yesus Kristus jalo mahai martangi yang tuho. Amin. Narede mahita huhu tapasaha ma peliata.
saluhutna aka inanami perempuan ni huriata. Saunari tapasahat ma songon sikat ni boras, ima songon dalata laho manupahi pesta parheheon ni perempuan ni huriata. Masuk ma barisan nama kuti boras. Ayo bang. Udah.
Tapasaha ma peleata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehomi tu hami pelean nami tuho. Saya jalo mega biuap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasia kami pelianon, pati buluk karajom di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalapu tedahami godang ni sleho-leho mitu hami. Asalam gergir hami madok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha, mauliate marohanami jala pujion nami maho, alanang ditibuhok ko hami padua halihon, siya godang niya siniroham, tupak kirimon na mangulu, marhite-hite ayon ni Tuhan Yesus Kristus siyan namate. Nung agabi si palua jala si pangolu anak midi hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si utonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaing marningot haeon nai. Nunga talu si bolis talu hamatean talu banua toru. Dang mabiar be hami mida hamatea do sorop na. Enunga monang Tuhan nami. Ulu balang na gugui. Ibana do manugiho kami. Sian hamatea tuha eheo sugut. Alani ubahe kupangido hami. Saya si maroham. Patogu maha porseon nami maniop barita naulii. Asa unang ganggu rohanami di nahubolu sami hamatiani saya sungguli marohanami do rohani dongan nami asa rap hehe hami sian parohaon na buruki asa tarulaho kami parangenai baru saya pasu-pasu mahuriam do parbarita nauli nama maritaho kaheon ni Tuhan nami asalam tarsunggul akan apedem roha jala hehe siado sanabe sai papos marohanami maka porsiai naong mardame jala naong mardomu hami tuho alani pardengganan na pinatupan ni anakmu sai pasabam jala pamalu marohanami topa marohana yas dohotod di namarsio di bagasak kami asa tarhajong joko kami naong pitor hami alani hati gora na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus sai sungguli mapakirimo na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningo akadongan nami naung jumulo ni alakmi asa tarapul rohanami manaon sitaono dihasanganon saya puli akan namatean na dangol na pogos na somarama somarina akan nababalu dohot akan namalungut tu banua gijang marhite-hite haeon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ale ama nami na di banua gijang saya pinorbadia maguarmu saya Roma harajaonmu, saya saut malomon roham di bano tongon songona di bano gijang. Leho matu hami salareon hangulua siapari. Se sama dosa nami songopan sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kabito gihoto pangujunan palua mahami sian pangago.
Ulak mahamu di bagasad dame jala jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim. Amen.